Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bein? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijjar hóbor ekkán let ói giyói, onorá gucá no óiba buli acá gorír. Ziín ehón Arkanor maré hálot solér híinor babote hoiyúm, ar Arkanor hálotor loiyóre oinno decór dórmo ola ókkole kessú faida hásil goríbolla kucíc gorédde iínor babote yó hoiyúm buli acá gorír. E há, cúde bana goto haillar hálot saádde óite gile ziyán niki Búdidong asé, Búdidong hoóde híanor maré, ziyán niki dui lombor Yekó asé, híanottún goto hailla házinna 5 bazi ziín Mog bagi ókkol asé, hítarra Ruáingar farar maré dhoóñr dhoóñr átiyar sairgúa foijjonto maijjé, maronor zoriya ziyán niki ammé nái Yekó asé, yiánor maré tákede Ruáinga endilla sair zon foijjonto mori giyé goi, ar añctho zon beca beci zohóm háiye dé yiánor yó hóbor faa giyé. Ziín Mog terrorist asé, ítara dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol dui lombor Yekó maré maijjé dé híanor zoriya zohóm óiye dé ar moijjé dé híinor nam óilde Asma Hátus, 43 bosór, baade Zubaida, 19 bosór, Majida, 34 bosór, Sadek, 21 bosór, ítara sairó zon mori giyé goi. Ar ziín zohóm óiye, híin óilde Sabera Hátun, 54 bosór, baade Nosim, 46 bosór, baade Cáhida zibá niki 17 bosór, Muhammod Taher, 22 bosór, Háres Kasim, 12 bosór, Hásina, 37 bosór, Abdullah, 22 bosór, Cáker, 30 bosór, ítara beca beci zohóm hoónor zoriya ítarare ehón toitta héçe ziín niki klinik ókkol asé, ítarar torfóttun dabai gorí nofarónor zoriya dhaktarhánar maré foóñsai diyé buli hoiyóre yó farattún uggúa Ruáingaye DVR or maré hóbor zanai. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáinga koumoré fara fara zai zaiyóre endilla manúic ókkoló dhimand gorér, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara yó Ruáinga koumoré zulúm goríbolla rasta niyalar, ziín military council asé, ítarar torfóttunó zulúm goríbolla buliyóre rasta ókkol niyaladde híanoré daházar ódode goto hailla ziín niki Mog bagi asé, hítarar zimmadar ókkol, ziyán niki Mizue Cong buli hoiyóre zaga asé, Micon Zui, Mingizi ziyán niki asé, yiánor Búdidongor, híanor maré zaiyóre ziín farar manúic ókkol asé, ítarar loiyóre uggúa mocóra goijjé baade Mog bagi ziín asé, ítara hoódde tuáñrattún ziín Ruáinga ókkol asó, yáni Bangali ókkol asó, hítararé añárattún lagér. Tuáñrar ziín niki góror maré manúic ókkol asé, fottí górottún zentará 18 bosóror uore asé, hítararé añáráre lis do, añára taráre trenin diyum, trenin di baade endilla taráre átiyar diyum, ossó zodi tuáñra trenin nodódde óite gile, lis nodódde óite gile, añára tuáñrar fara cóo furai de félaiyum buli hoiyóre, farattún dómki diyóre, endilla Mog bagi ókkol giyé goi de híanor yó dahá giyé. Ar zibá niki endilla Mog bagi loiyóre hás goríyóre mukabela goijjé dé zibá niki Husein Johar buli hoiyóre beca diya iyé híbare jokor hísafe endilla siné, híbare ziín Mog bagi ókkol asé hítarar loiyóre goto fóoru tará mukabela gorónor maré zibá niki Husein Johar asé íba cóhid ói giyé de yiánoré hóbor faa giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar ziín niki Búdidongor maré Ruáinga ókkol tarár uore ódde zulúm iínoré bordac gorí nofarí, tará hoódde añára ar zulúm bordac nogoríyum, añára yó wafe ziyán asé yián loiyóre mukabela goríyum, eén hoiyóre yó beca beci Ruáingga ókkole Búdidongottún hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziyán néki Búdidong asé, 17 tarík Epril 2024 din 11 baze ziyán néki Búdidongor 5 lombor yekko asé, yíanor mare Mog bagir torfóttún dhoóñr átiyar maronor zoriya 50cán foijjonto héndilla gór furi giyé goi de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar din Military Council asé, itarar torfóttún ek dhákottún Ruáingga koumoré zulúm goríbolla kucíc gorér, ziín Mog bagi asé, itarar torfóttún Ruáingga koumor uore zulúm goríbolla kucíc ottisari ókkol gorát asé de yíanor yó dahá za. Ar ziyán néki Mongdur uttore asé, ikká yó héndilla Ruáingga koumoré Arkanottún sáf goríbolla tará zaga híinoré kobza goríyoré Arkan añára lofélaiyí buli hoói elan goríbolla buliyóre saái sitiyoré Ruáinggar fara ókkolor mare Mog bagi yó military yó hámla ókkol gorér. Ar din Borma asé híine nogoillé yó ziín military mare Mogor fuain ókkol asé, ítara 10 maille uggúa Mogor uzu mare ar nouwá Ruáinggar farar uzu mare buli hoóiyoré yó héndilla yó information faa zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáinggar farar mare goli goli gáñçi gáñçi héndilla hár ekká dacis lizar goi ar Ruáingga ókkolor farattún bair gorí de. Ziyán néki Mangala Ruáingga dong héndilla híinor mare goto hailla Mog bagi ar military larái óiye héçe bútore Ruáingga koumor bútottúno kessú pawen goríyoré Mog bagi loiyóre mukabela goijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héçe bútottún military ttú yó kessú moijjé, Mogottú yó kessú moijjé, ar Ruáinggattú yó héndilla moijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziyán néki Ruáingga dom fara asé, yíanor mare becadiya Ruáingga ókkol fara sáriyoré héndilla oinno farar mare zaiyóre sára loiyé goi. Kintu héndilla góror mare cisbis ókkol asé hísafe kessú Ruáingga ókkol lalsíye nizor góror e hátkana song gorí na buli hoiyóre farar mare di ezzon táigil goi, yáni sair fañs zon táigil goi, itarar yó Mog bagiye dóri loiyóre zogorái diye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Mog bagir asól moksod óilde ítara híin ARSA r fuain buli hoiyóre héndilla zogorái diye de yíanor hóbor faa giyé, kintu report mutabek saá dóide gile ítara ARSA r fuain no, ítara farailla manúic, górore héndilla ekkuare eri diya de imbuni engoi farare hátkana song gorédde eçe Mog bagi goliyóre héndilla saik gorí mari felaiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín néki military council asé, ítara loi Mog bagi loi larái ódde héndilla dahá no za. Tará tará mukabela no goré, uitará Mog bagiye héndilla taráre gír dedde óito gile, ziín military ókkol asé gáñçir bútottu táiyoré dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mare, itarar gat no foillé yó. Amottú uitará duróttu táiyoré gír dóri dómki di diyoré, dhoóñr dhoóñr maik loiyoré elan goré de, tuáñrare añára kessú no goríyum, tuáñra sóot tái diyoré, gáñthi eri diyoré, zikká zai faro híkka zogói, tuáñrar jan tuáñra nize basó. Ossú zodi añáráttu gola foredde óite gile, tuáñrar jano no táibo, tuáñrar malo no táibo, tuáñrar hándan loi zodi, tuáñrar femili loi arekbar milito mone hoódde óite gile, tuáñra nizoré nize hefazot goró, baire zogói héng hoiyóre dómki donor zoriya, fozorottú óiti óiti endilla military ziín asé, ítara gáñçittú niyoli zagói, ar mottom Mog bagi binna héçe bútore goliyóre, ziyán néki sakkéng táke, gáñthi táke, yíanor ziyán néki geç asé, geçor muúntu tíyaiyóre ekkada fothú mariyóre, ítara añára yíanoré kobza goijjí en hoiyóre yó elan goré de yíanor yó dahá za. Ar ziín néki Arkanor mare Ruáingga ókkol asé, ítarar uore jinosaidor ham zendilla yar age military council e goijjé, héndilla ódode Mog bagi yó gorédde endilla dahá za. Kiyólla hoilé, Ruáingga koumoré dusra lomboror jinosaid zibá asé, ibáre goríbolla, zibá néki Thaung Mya Naing Mog bagi asé moigga, ítar torfóttun ekkada rasta faiyé ziínoré íte estemal gorédde yíanoré dahá za. Kiyólla hoilé, goto hailla zibá néki Indiyar midiyattún leikké ibáre saá dóite gile dhoóñr ekkada Ruáingga koumor uore fozzat goríbar rasta dahá za. Ar híanoré hóbor Tun Myat Naingor Twitter mariyó leikké dé yíanoré yó dahá giyé. Ehá sailé zibá néki India mari 2012, 2017 mari Bormar bútore Musolman ókkolor hélaf zatiyotir noforoti hotá ókkol ar dórmor fosóngor de héndilla thuoror hóraf manúic ókkol ziín néki asé, hítarallói miliyóre Indiyar ziín néki journalist ókkol, hóborgua ókkol asé, ítara héndilla Hindu ókkolor maijjé, Buddhist ókkolor maijjé buli hoi dórmore muúntu diyóre hóbor ókkol tuliyóre ziín néki dórmor zimmadar ókkol asé, ítararé lou fálda de héndilla goríyoré ham goijjé dé, héçe bútore saádde óite gilé Indian Express ziyán néki news channel asé Indiyar, híanor mari zibá néki Hindu Tawa buli hoiyóre asé dé, híinor uggúa member, journalist maiyafua Yishi Sili buli hoiyóre asé dé, híbar torfóttun Indian Express News or mare ekkada news leikké, ziyán honó gujjali sára, sáf sutóra misá. Iínoré saádde óite gilé tarár news or mare leikké dé, Butidong Town hoó dé híanor mare Hindu zati 1600 Hindu ar 120 zon Buddhist ziín néki asé, iínoré ziín Islamic jihadist ókkol asé, ítarar torfóttun kobza goríyoré héndilla bañdí aijjé buli hoiyóre duniyar muúntu hóbor ekkada félaiyé dé híanoré. Zibá néki moiggar Tun Myat Naing asé, híte Twitter or mare share goijjé dé yíanoré yó dahá giyé. Asólot torororé Butidongottún héndilla sáit gorí saádde óite gilé aró tará hoiyé dé héçe ziín dóri félaiyé Hindu 1600, Buddhist koum 120 zon, iínoré ziín ARSA, ARA asé, ítara kobza goríyoré raikké, ar Hindu udda ziín Buddhist asé, ítarar gór ókkolor mare lut gorér, maiyafuaindóre mara dóra gorér, ar bóddilla zulum ottasari ókkol goríyoré dórmore hótom gorí Islamik dec banaibólla tará kucíc gorér, ar ziín 1600 odda 120 zon dóijje hítara ziyañta asé né nái, yíano añára eddur hoói nofarí, kintu hítara kobza goríyoré wafes aijjó eri nóde, kobza gorár mare táai giyé goi, ítara murar uzu loi giyé goi buli hoiyóre hóbor híbar mare leikké, aró leikké dé. Arkanor mare ze zati óbok goi, ze dórmo óbok goi, hítarar janor malor hefazot zibá néki Mog bagi asé, ibár torfóttun goríbo buli hoiyóre zibá Tun Myat Naing asé, ítar torfóttun wada goijjé buli hoiyóre yó héndilla leikké, ar hítararé Mog bagiye hámoka súrai aníbo buli hoiyóre yó leikké dé yíanoré dahá za. E hóbor yían mutabek añárar torfóttun ziín Arkanor Butidongor mare saiyé dé hé mutabek héndilla honókkada ARSAr torfóttun, ARAr torfóttun, militaryr torfóttun Hindu 1600, Mog 120 zon dóriyoré loi giyé dé híanoré añára hóbor nofai, héndilla mabala nodda ó buli hoiyé dé yíanoré yó dahá zar, kintu héndilla ziín néki Butidongor mare source or torfóttun añára malumat iín loiyí buli hoi leikké dé hían honó sóiyi no. Ehón Butidongor mare dahá za dóite gilé Mog bagir zorurot no, Ruáingga ókkolóre dhál banaiyóre estemal nogoijjó, Ruáinggar faráre dhál banaiyóre larái nogoijjó, Ruáinggar faráre furai nodiyó, iínoré zoldi tíya gorá zouk, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol Ruáinggar farar uore Mog bagir torfóttun, militaryr torfóttun maredde híinoré zoldittú zoldi ruká zouk buli hoiyóre héndilla hoódde dahá zar. Ar ziín néki ARA, ARSA dda AA asé, AA hoóde hítara ARSAr membor ókkol asé buli hoiyóre zai zaiyóre ARSAr thíkana ókkolor mare hámla goredde asé dé buli hoiyóre héndilla Arkanottún Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Ar hítarar midiya ókkolor mare Leikkí de híinoré saádde óide gilé uggúa midiyattún mabala hían óine no, ki óiye dé, kiyólla óiye dé, Kiyólla hoilé iín dórmor babote muúmikká za foredde hísabe báfon nan zoruri. Kintu Mog bagiye hoiyé de híanolla bóliyore tará yíanore no báfe. Kiyólla hoilé yián to hoddin age, ziyán niki Pallawa dda Mizoramor dormiyani mare zibá niki rasta asé, íbare saibólla bóliyore Mizoramor zibá niki MP asé, híbaye Mog bagilloi miliyore héndilla hotábattára hoiyé, ar hítarar torfóttun héndilla hádiya hísabe Mog bagire ziín News Indian Express asé, ibár mare lekíbolla taráre muúmikká banaiyóre. Ar híba ehón hókumot soladde íbare MP yó no, opposition leader de hísabe Indiyar hókumotore bodnam goríbolla ar Bormá dda Indiyar dormiyani taalukat hóraf goríbolla yó gorédde, ar zibá niki dórmor babote asé ibáre kaim gorí Mog bagiye Indiyattún héndilla sempati ókkol fafán ar saport ókkol fafár kucíc ó gorér. Kiyólla hoilé zibá niki Mog bagi asé, hítara Bormáye yar age zibá niki 2012-ot, 2017 mare torika ókkol estemal goijjé, ibáre gorér. Kiyólla hoilé 2017 mare sailé zibá niki Zothé asé, Zothé Arkanor mare ódde hálot híinor babote aiccá embadamma ókkole Arkanore kobza goríbolla ar Bormáre borbad dibolla kucíc gorér. Héng hoiyóre duniyar muúntu félai donor baade Hindu ókkolore thal thal mari féler. Héng hoiyóre Indiyar sempati ókkol, Cinar sempati ókkol loiyé. Baade híinore anjam diyé dé Daktor A Mong ar hítar físa no laiggór dé ziín niki aiccá embe Mog ókkol asé, ítara híinore anjam diyé. Ar military ziín niki asé, Mog bagi ziín asé, hítarare muk bañdíyore héndilla hala hoór ókkol banaiyóre, ziín niki Hindu ókkol asé, hítarare mari Indiyar furafur saport loiyé. Ar Indiyar embassy re yó hítarar héçe lizaiyóre, ziyán niki Kommose asé Mongdur uttore, yíanor mare lizaiyóre Hindu ókkolor lac ókkol daháiye. Kiyólla Hinduye sáf gorí boyan diyé dé híin Arsane naki oinno ki añára hoi no fari, muk bañdí félaiye héng hoiyé dé hísabe iín military torfóttun héndilla master plan uggúa banaiyóre goijjé dé. Híbare ehón Mog bagiye gorér, kiyólla Mog bagiye hóbor ibár mare no lekíbar agottún kaintu uggúa hoó dé híte official document no diyóre héndilla ekkán statement niyalai buzí dógon hálot héndilla héndilla Mogor gór ókkol lut gorér, Mogor gór ókkol furai der, Mogor ziín niki cisbis ókkol, Hindu ókkolor ziín cisbis ókkol asé, iínore lut gorér, héng hoiyóre héndilla hoiyé dé híinore kúka goríyore Indian Express or mare lekí dé yíanore yó dahá giyé. Ar ziín niki Thoimya Naing asé, íte uggúa dhoóñr kuttar dóil héndilla mikká ma dahá zar. Kiyólla hoilé foóila Zothé hoiyé dé híinore A Monge ki goijjé, mamela anjam diyé. Ehón Indian Express ottún hoódde híinore Thoimya Nainge anjam dibo dé yíanore dahá zar genocide or anjam. Kiyólla hoilé Rohingya koumor uore héndilla zulum ottisari, farar mare saáisiti guli mara, saáisiti Rohingya koumore jonoza foitto no diya, zulum ottisari ókkol barái diya, iín ódode tarár ziín niki master plan asé, iínor uggúa entezamiyot ar rakkíta zibá niki asé, ibáre implement goríbolla buliyóre tarár ekkán kucíc ó dahá zar. Ar ziín niki Arkanor mare Rohingya asé, itaráre duniyar kanun mutabek hefazot gorónnan hár uggúa átiyar dóijje dé faáthir zimmadari. Zibá ICJ court or torfóttun provisional measure niyalaiyé, híba mutabek Rohingya koumore honó uggúa átiyar dóijje dé faáthire hámla gorí no faribó, Rohingya hoóde híba duniyar kanun mutabek protected minority buli hoiyóre hoiyé dé yíanolla military ttú yó Rohingya koumore hefazot gora foribó, Mog bagittú yó hefazot gora foribó, ARSA ttú yó hefazot gora foribó, ARSU ttú yó hefazot gora foribó. Honó uggúa átiyar dóijje dé faáthire Rohingya koumore zodi maredde, háçedde, ódde óite gile manúic dhái híbaye duniyar kanunore, ICJ r kanunore báinge dé héndilla óibo dé yíanolla buliyóre Rohingya koumore ziín military asé hítara yó golaibolla thani no faribó, Mog bagi yó thani no faribó. Ehón ziín gorér híin tará duniyar kanunore, laráir kanunore báñgiyóre gorédde yíanolla tará yó héndilla war criminal ókkol buli hoiyóre yó héndilla dahá za, zendilla duniyar kanun asé híinore maniyóre zodi tuáñra goródde óite gile ARSU ttún Mog bagille cámil mila no foribó, ar ARSA ar Ruáingar faijja ókkol Mog bagir loiyóre no mili, military loi miledde héndilla hoódde ziín information asé, iíno niyolonnán zorurot no. Kiyólla hoilé Arkanot zedún Ruáinga asé, beggúne hoódde añára zulumottu alga óito sai, añáráre loiyóre nam bisi bisi beci saf di diyóre, zentará niki fet faler hítara bon goró, añáráre loiyóre ar códori no goijjó, añárar Arkan añára sai, añára zulumottu basito sai, añárar hók añára sai, self determination ziyán asé, yiánoré añárar torfóttun implement goríbolla añára kucíc goríyum, endilla hálotor mare. Ruáinga koumor hudún hás goríyoré gom gom zagar mare foóñiccé de zibá niki NUG hoó, NUG mare endilla human rights dui lombor ONG hísabe zibá niki Ashumu buli hoiyóre asé, ítare zimmadari diyé, endilla dettór mare Arkanor mare Moge kotole am Ruáinga koumor uore gorér. Héndilla hálotor mare aró master plan banaiyóre duniyar oinno dec ókkolore yó ki gorér, ducmon banar. Kiyólla hoilé 2007or mare Indu maijje buli hoiyóre zibá niki Indiyar Prime Minister Narendra Modi direct 2007or mare Bormar mare zaiyóre Aung San Suu Kyi loi dola óiye, Min Aung Hlaing loi dola óiye, special hána ókkol foóñsaiye, ín boddile ham ókkol goijjé de endilla yaiyo Mog bagiye Indiyar support faibolla e mamela inore gorédde yíanolla buliyóre Moge endilla zulum ottisari gorédde héçe. Ó Aung San Suu Kyi, tui de Ruáinga koumor uggúa zimmadar buli hoór, yíanolla tui Ruáinga koumor uore zulum gorédde military ye goillé abas tulós. Mog bagiye zulum gorédde ziín, maa boinaindóre zena gorédde, haçi féledde, kuñçedde, iínot, fara ókkol furai dedde iínot, abas kiyá no tulór? Naki tuilto mone no hoódde, naki tottú dhor lagedde, tui hín ammár dhor ódde niki, tottú himmot nai de niki? Héen hoiyóre tare Twitterottún uggúa Ruáingaye sual goijjé de héçe, ite juab diyé de hondilla hoilé, endilla bout dilla goríyoré juab diyé, insán, hár uggúa insánottu hók asé, eén asé, eén asé, uin asé, A, B, C, D beggín fori félaiye, kintu ze bái uaiyé sual goijjé, hítar juab fán no de. Zendilla niki aññí ARU r active DJ, zibá niki Rezauddin asé, hítare sual goijjé de Arkanor hás gorí Ruáinga ókkol ziín Bangladecór sára loi hítararé ehón kotole am ói giyé de kemor mare hítararé hefazot goríbolla, báiye báiye no mile de híinoré milai dibolla, tuáñrattú honókkán entezam nái, héen hoiyé de héçe, zendilla sual goijjé híin ammare ite juab ar dilla diyé de, héndilla ammare itiyó Aung San Suu Kyi yó juab ar dilla diyé. Yáni, háite hoiyé de bát, hádde fattór. Yáni, ítara activist mani ki buzé hoi no fari, ítarare sual goille ekkada, juab de de ekkada. Naki demak nai de, naki goittó no saá de. Naki Allaye demak baçibar somare ítara hoçé beraitó gil fenla. Allaye demak baçibar somare ítara hoçé beraitó gil de óibo, ar beraitó giyé de héçe tessa demak ókkol faiyóre, endilla tessa juab ókkol de de yíanor yó dahá za. Zendilla óibo goi, añára Ruáinga bái enzin pablik así, ítara mehénnotor sáte Arkanor mare nizor hókolla buliyóre mehénnot goríyum buli acá gorír. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.